Madzulo abwino ala chiwiri ndine Kondwani Chinere ndi mzangayo Tauson Kamalata ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa anthu mdziko muno kukhala ndi chidwi chopita m'malo a ntchito zokopa alendo. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC mothandizidwa ndi asilikali lagwetsa zinthu zomwe anthu ena anamanga m'malo ena ku Area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, Malawi isewera ndi Burkina Faso usiku uno m'masewero olimbirana malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Nkhani yathu yamba madzulo kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa amalawi kuti akhale ndi chidwi chomapita komanso kulimbikitsa ena kumapita m'malo azokopa alendo mdziko muno. President Chakwera wanena izi lero atendera nkhalango yosungirako nyama zakutchire ya Majete. Mtolankhani wathu Mmese Zamawa wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika zakufunika kokweza ntchito zokopa alendo mdziko muno posonyeza kukongola kwa chilengedwe cha dziko lino komanso nyama zakutchire zomwe dziko lino lili nazo. President yu analimbikitsa Malawi kuti azinyadira zomwe Mulungu anapereka ku dziko lino ndi kugawana ndi ena powaziwitsa zambiri za dziko lino. Poyendera malo okopa alendowa ati kungathandize kufalitsa kukongola kwa dziko la Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati zokopa alendo zomwe dziko lino lili nazo zingalimbikitse chuma cha dziko lino komanso kulimbikitsa kusinthana kwa chikhalidwe mwa zina. Ulendo wa President Chakwera kumalo a Majete Wildlife Reserve ndi njira yolimbikitsa ntchito zokopa alendo komanso kuthandiza chitetezo choteteza zachilengedwe. Malo osungira nyama zakutchirewa kumakhala nyama zosiyana-siyana zikulu kuphatikizapo achete komanso agwape. Uthenga omwe Dr. Lazarus Chakwera wapereka ku dziko la Malawi ati ulimbikitsa ntchito yolimbikitsa nkhani zokopa alendo mdziko muno. Majete kuno ngati simnabwereko muponyana zinthu za nkhani kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija zikulu amati zisanu. Awa ndi madera ena ozungulira. President wa dziko linoyu anakayenderanso ntchito yomanga ngalande pansi pa Shire Valley Transformation Program yomwe ndiyothandiza pa ulimi wa nthirira. Asanafike kumeneku, Dr. Chakwera anakayenderanso ntchito yomanga sukulu ya sekondari ya Kandewu mdera la Senior Chief Kasisi. President wa dziko linoyu wayasa magetsi m'mudzi mwa Apende pansi pa ntchito ya ndondomeko yolimbikitsa magetsi akumidzi ya Marip 9. Mwambo wachidulewu omwe unachitikira pa sukulu ya Apende dera la kumpoto kwa Chikwawa. Poyankhula mtsogoleri wa dziko linoyu anati boma lake ndilodzipereka kusintha miyoyo ya Malawi onse posatengera komwe akuchokera komanso ndale. Ahedi amanitsimikizira pano ngakhale wana amakhoza koma ulendo unadzakhoza kopitirira chifukwa magetsi awathandizira. Tikamalankhula zakuti dziko likhale lodzidalira, dziko likhale lotukuka, dziko likhale la makono, sizingatheke ngati anthu saphunzira, makamaka atsikana ngati saphunzira. Chifukwa masomphenya amenewo atheka tikaonetsetsa tonse kuti tiulowera limodzi mbali imodzi. Popanda anthu masomphenya sathekayi. Zikhoza kukhala zolemba bwino m'buku mfayiro wena nkumangopachika nkumangokhala ndi fumbi. Koma anthu akadzipereka ndi mtima wonse
nkuonetsetsa kuti zimene zalembedwazo zichitike. Zitheka bwanji chifukwa cha anthu ophunzira ndi ophunzitsika. Chifukwa ndayedzera kuphunzira sikutheka munthu ukakhala wosaphunzitsika. Tere pano papende pakuyimirira madera ambirimbiri. Iwo anati ntchito zachitukukozi zomwe boma likumanga ndi zokhalitsa zomwe zidzapindulire mibado ikudzayi. Pa nkhani ya njala, mtsogoleri wa dziko linoyu anati boma posachedwapa litsegula malo ogulitsirako chimanga a ADMAC komanso kugwiritsa ntchito bungwe la DODMA. Mrese Zamawa, MBC Chikwawa. Wachiwiri kwa presidenti wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kuti pakhale kusintha kwa changu pa ndondomeko ya mitengo ya katundu ochokera mu nkhalango za dziko lino. Olemekezeka Usi amayankhula ku Lilongwe pokhazikitsa zotsatira za kafukufuku zomwe zatsimikiza kuti dziko la Malawi sili kupindula mokwanira ndi zinthu zopangidwa kuchokera mu nkhalango zake. Tili ndi ripoti la McDonald Chiwayula. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ripoti la kafukufuku yemwe amaonika mitengo ya matabwa a nkhuni komanso mitengo ndi katundu wina yemwe timapanga kuchokera mu nkhalango za dziko lino, Dr. Usi alizapezeka kuti dziko lino sili kupindula ni ntchito zosamalira nkhalango kamba kuti zomwe nkhalango za dziko lino zimathandizira pa katundu yense wopezeka mdziko muno mtengo wake ndi wotsika kwambiri. Iwo anatsindika kufunika kosamalira nkhalango komanso kuonetsetsa kuti mitengo ya katundu ochoka mu nkhalangozi yakonzedwa bwino. Dr. Usi ati ngati nzika zina zipitirira kuononga mitengo ndi zina zachilengedwe, ngakhale atasintha mitengoyi sizithandiza kalikonse dziko lino. Ndipo mlembi ku unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Yusuf Nkungula ati ripoti ili ndi lofunika kwambiri pa chitukuko komanso chuma cha dziko lino. Iwo ati boma layamba kale kugwiritsa ntchito mfundo zina monga momwe ripotilo linanenera. Zathu abungwe la Mwapata amene amamondo panga kafukufuku pankhani zosiyanasiyana anatithandizira kupanga kafukufuku kuti kodi ifeyo pankhani yopereka mitengo makamaka ya zinthu zimene zimachokera ku nkhalango ili motani. Anapanga ku Malawi kuno ndi mayiko ena akunja makamaka Rwanda, Kenya komanso Zambia, ndipo atayelekeza ona kuti Malawi ndi dziko limene likutchaja mochipa kwambiri kaya matabwa kaya nkhuni kaya ndi zina zoterozo. Nde taona kuti mwina kafukufuku amene ndi wofunika kwa ife kuti ifeyo titengerepo phunziro komanso ndondomeko zimene apereka tithandizire kuti nkhalango zathu zipite patsogolo. Mike Chirwa akatswiri wa RED ndilo Emissions Development Strategies ku bungwe la Modern Cooking for Healthy Forests akufotokoza zambiri za kafukufukuyi. Mwa ndalama zimene zimabwera kuchoka ku nkhalango zathuzi zilimowekwanira, ngati sizikwanira tingapange chani kuti tionesenso ndalama zikubwera ku Department of Forests zikuwayenereza kuti agwire ntchito yawo mosavutika. So njira iyi yopanga revise ma plantation fee structure kapena yopanga revise ndalama zimene zimabwera kuchoka ku nkhalango zathu zodzala, tikufuna ikhale ndi phindu lokulirapo kusiyana ndi mmene zikukhalira pano. Mawu ake mkulu wa bungwe la Mwapata William Chadza ati nzaka zisanu zapitazi nkhalango za mdziko muno sizimapereka phindu lokwanira kuboma, ndipo panali koyenera kufufuza mozama za mavutowa. Tinaona kuti kafukufuku amene anali wofunikira kwambiri kuti achitike. Choyambirira taona kuti zaka 5-10 zapitazi nkhalango zimene zili zodzalidwa zokhanga kuti zikupereka ku chuma cha dziko lino ndalama zochepa kwambiri tikaona chaka china chilichonse. Komanso zikuoneka kuti nkhalango zimene zambiri zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana ngati nkhani ya moto komanso nkhani zina ngati ziphuphu. Dziko la Malawi lili ndi nkhalango zochita kudzala zokwana 88, komabe malinga ndi omwe ayankhula pa msonkhanowu ngati sipakhala kusintha ndiye kuti dziko lino silimapeza phindu kuchokera ku nkhalango zake. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC mothandizidwa ndi asilikali ankhondo a dziko lino lagwetsa zinthu zomwe anthu ena anamanga m'malo ena ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wona za malamulo ku MHC a Okota Mzanda wati izi azichita chifukwa anthuwa anaphwanya malamulo. Nayo Emmanuel Chikonso ndi nkhani yonse.
malinga ndi okota mzanda mkuluona za malamulo ku bungwe la Malawi Housing Corporation, boma lidatenga malowa zaka zambuyomu bwalo la milandu litagamula kuti malowa ndi aboma, ndipo anthu omwe anali pa malowa omwe ndi akulu pafupifupi mahekitala 90 analandira chiputa misonzi chawo cha ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha zomwe zinaperekedwa. Anzanda ati iwo akungotsatira chigamulochi pogwetsa zomangamanga zomwe zinali pa malowa anthu atagonja mulanduwu mchaka cha 2019. Iwo achenjeza anthu omwe apitilize kumangabe pa malowa kuti amangidwa kamba konyozera chigamulo cha bwalo la milandu chomwe chimati malowa ali m'manja mwa boma. Ndithu lamulo ndi lamphamvu kuposa munthu wina aliyense, ndiyeno apapa munthu yemwe angazitengere zinthu pa mgongo kuti ine ndilipitabe ndakumana nawo lamulo, chifukwa ngati apatakugwiritsa lamulo la ku khoti, ndeno palinso njira zina zomwe tingaligwiritse ntchito lamulo lomwelo kuti timuletse munthu wina aliyense kuti apange chonchi. Mwachitsanzo njira yomwe tingafune kuti mwina basi zinthu zimene zitisiyiretu basi titakummangisa munthuyo. Ena mwa anthu omwe anali pa malowa anavomera kuti anthu omanga pa malowa akhala kulandira chenjezo koma amanyozera. Pothirapo ndemanga pa nkhaniyi, mlembi wamkulu mu unduna wa zamalo a David Chilonga anati nkofunika kuti anthu azitsatira malamulo ndipo kuti unduna wawo upitiriza kuonetsetsa kuti anthu akutsatira malamulo amalo ndipo kuti sakuphwanyidwa. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Profesa Emmanuel Mlenga yemwe akuchita ulimi wakasakaniza kuzomba wati ulimi wa minda ikuluikulu omwe akulimbikitsa President Chakwera ndofunika kwambiri pokwanitsa mfundo yoti Malawi azizidalira pa chakudya. Mtolankhani wathu Simeon Boyce ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kudzera mndondomeko ya Mlenga Oloje, Profesa Emmanuel Mlenga ndi mkazi wake Nina asandutsa khomo lawo kukhala mwana ali renji pochita ulimi wakasakaniza pogwiritsa ntchito malo akuseri kwa nyumba yawo. Nyumba zomwe kale amazigwiritsa ntchito ngati makalasi azisandutsa kukhala maiwe ansomba, kuonjezera pa maiwe ena omwe anakumbidwa kuseri kwa nyumba yawo. Awiriwa akuwetanso ziweto monga nkhumba, mbuzi, akalulu, nkhuku komanso akulima mbewu zosiyanasiyana. Chifukwa choti khomoli ndi la mwana ali renji akulitchula kuti munda wa Eden poyerekeza ndi nkhani ya m'Baibulo ya chiyambi chachilengedwe. Profesa Mlenga yemwe adakhalapo ku Italy, ku Germany ndi ku France pomwe amachita maphunziro a filosofe akuti adaganiza zoyamba ulimi ataona kuti bizinesi yake ya sukulu idatsekedwa chifukwa cha matenda a COVID-19 mchaka cha 2020. First we had a school, but we noticed that the school was not as beneficial as we thought, so we closed it. Poyamba tinali ndi sukulu ya private koma tinaona kuti simabweretsa phindu ngati momwe timaganizira, ndiye tinatseka ndi kuyamba ulimi. Ndikudzera mu ulimi kokha pomwe tingathetsa umphawi mdziko muno. President Dr. Hastings Kamuzibanda, because he used to say that chuma chiri muntaka, and indeed we can only develop if we insist on agriculture, and that's what we are doing. Profesa Mlenga wati ndiwokondwa poona kuti mtsogoleri wa dziko lino President Dr. Lazarus Chakwera akulimbikitsa mfundo za ulimi wa minda yaikuluikulu mega farm zomwe akuti zibweretsa zipatso posachedwapa. I was so happy when I heard that the president is having mega farms. That pleased me a lot, and I've seen there is a big transition now. A president akulimbikitsa ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu. Nkhani imeneyo ndi yosangalatsa kwambiri. Izi zikuonetsa kuti tsopano pali kusintha kwakukulu. Zitha kutenga nthawi yayitali koma phindu lake ndi lalikulu. Politically, people will be happy if they have food in their stomach. Profesa Mlenga walangizanso anthu mdziko muno kuti asamaope kuyesa zinthu zomwe sanapangepo, komanso walangiza sukulu zophunzitsa za ulimi kuti ziziphunzitsa zinthu zokhazo zomwe ndi zotheka m'malo mongophunzitsa zinthu zomwe zinalembedwa m'mabuku. Kuchokera kuno kuzomba ndine Simeon Boyce. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa anthu mdziko muno kukhala ndi chidwi chomapita m'malo a ntchito zokopa alendo. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC mothandizidwa ndi asilikali ankhondo a dziko lino lagwetsa zinthu zomwe anthu ena anamanga m'malo ena ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe.
Ndipo mu nkhani za masewero Malawi isewera ndi timu ya dziko la Burkina Faso usiku uno m'masewero olimbirana malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. On the journey of empowering minds and shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians, and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby, tough on fever, gentle on tummies. Tiyambe gawo la chiwiri la nkhanizi madzulo ano ndi nkhani yomwe kuti President Lazarus Chakwera wapempha anthu kuti akhale ndi chidwi chogwiritsa ntchito zinthu zodalira intaneti zomwe ndi zofunika pa chitukuko. Dr. Chakwera wanena izi lero atayendera ntchito yokhazikitsa luso la makono la makompyuta pa sukulu ya sekondari ya Nkumaniza Community mboma la Chikwawa. Blessings Chileuka ali ndi ripoti. Polankhula ku khwimbi la wanthu omwe anabwera kudzachitira umboni mwambowu, President Dr. Lazarus Chakwera anati luso la makono lingathandize kukweza chitukuko mosavuta komanso kuchepetsa katangale. Dr. Chakwera anati lusoli litha kuthandiza anthu kuti azitsata ndondomeko za boma mosavuta. Apa Dr. Chakwera analimbikitsa adindo kuti ayambe kugwiritsa ntchito lusoli. President Chakwera wadzudzula mchitidwe wa anthu ena omwe akumalowetsa ndale ntchito yogawira anthu chakudya ndi zina zothandizira anthu ovutika. Tikalola kuti zonse zikhale pa makina a kompyuta ziziyenda zinthu mwamsanga, anthu akhoza kumaona kuti chayimira mu ofesi ya ndani akukhalira zakuti sakuchita zimenezi. Tifuna dziko liyende ndi chitukuko koma mwamsanga. Njira imodzi yoyendetsa zimenezi mwamsanga nkuonetsetsa kuti project ngati ichitika kuno kwa Nkumaniza zithekedi ma constituency wonse 193 pali pano, koma mudziwa inu kuti ameki kuotsatira malamulo a dziko lino adasintha manambala. Ndiye tifuna ma constituency ena kumene kulibe kumene konso zikhaleko, ndipo zimenezo zichitikadi chifukwa ayusedi ndi wena atithandiza ndipo ali ndi mtima wakuti athandiza dziko lino kuti lipite patsogolo pa nkhani ya zimenezi. Ndipo ndifuna ndiyamike koposa boma la America komanso mabungwe amene ali ofunikira polumikizana nawo monga makra kuti zimenezi zitheke paliponsepo. Poyankhulanso phungu wa derali Abida Mia anayamikira Dr. Chakwera kamba kuthandiza anthu amderali. Ndipo mfumu yaikulu Mkabu inati chitukuko cha makompyuta chithandiza kutukula maphunziro mdera lake. Dr. Chakwera ali ku Chikwawa komwe akuyendera ntchito za chitukuko. Blessings Chileuka, MBC News, Chikwawa. Chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP chachotsa phungu wa dera la Nsanje la Lanje a Gladys Ganda pa udindo wamkulu ona za chisankho mchipanichi. Panopa chipanichi chayika phunguyo pa udindo wa mlangizi wa president wa DPP. Mneneri wa chipani cha DPP Ashadrick Namalomba watsimikiza izi, koma sanafotokoze zomwe zadzetsa kusinthaku. Kusinthaku kwachitika patangotha tsiku limodzi President Chakwera atayendera zitukuko zomwe zikuchitika mdera
la Nsanje lalanje. Pamwambo Aganda anayamikira zitukuko zomwe zikuchitika mdera lake pomwe President Chakwera anayima pa Sojini pamene anakakhazikitsa ntchito yofikitsa magetsi ku midzi kwa mbenje m'boma lomwelo la Nsanje. Matthews Mtumbuka alengeza kuti adzapikisana nawo pa udindo wa president wa chipani cha UTM. Poyankhula ku Lilongwe lero Mtumbuka ati iwo amatsatira mfundo zomwe ankatsata malemu a Saulo Chilima zolimbikitsa anthu kuchita zinthu molimbikira. Iwo ndi mmodzi mwa anthu angapo omwe akufuna kutsogolera chipani cha UTM. Malipoti akuonetsa kuti enanso omwe akufuna udindowu ndi Adalitso Kabambe omwe anakhalako governor wa Reserve Bank ya Malawi komanso anali membala wa chipani cha DPP. Enanso ndi Newton Kambala omwe adakhalako nduna ya zamagetsi. Funa munthu amene angayesere kupitiriza patsogolo zimene Achilima ankapanga, ndipo ine ndikuona kuti ine ndine munthu amene akudziwa bwino masomphenya a Saulo Chilima. Ngati sindisankhidwa palibe chimene chitasinthe, ndikhala amene ndilili palibe chimene chitasinthe, koma sindikaluza ndikawina. Pomaliza mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino usiku uno isewera ndi timu ya dziko la Burkina Faso masewero akachiwiri amugulu mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Masewero achitikira mu mzinda wa Bamako, likulu la dziko la Mali. Amini Musa ali ndi ripoti. Malawi yomwe ikuchokera kugonja ndi timu ya Burundi masewero ake oyamba pa khomo ndiyo kayo yomwe ilibe point kakhale imodzi mu gulu L la mpikisanowu. Burkina Faso ili ndi point imodzi yomwe inapeza pa masewero omwe inafanana mphamvu ndi timu ya Senegal lachisanu lapitali. Masewerowo asewerera ku Mali kamba kuti bungwe la CAF silinavomereze mabwalo onse a mdziko la Burkina Faso kuchititsa masewero a mtunduwu. Mphunzitsi wa timu ya Malawi Patrick Mabedi watenga osewera kona 20 omwe ndi kuphatikizapo pa golo awiri, otchinga kumbuyo asanu ndi mmodzi, osewera pakati asanu ndi anayi komanso omwetsa zigoli atatu. Kuyambira mu chaka cha 2000 timu ya Malawi sinagonjetsepo Burkina Faso masewero asanu ndi amodzi omwe akumana. Matimuwa anakumananso mu ndime ngati yomweyi mu chaka cha 2020 ndipo Burkina Faso inapambana kwawo ndi zigoli zitatu kwa chimodzi, kenako anafanana mphamvu posamwetsana chigoli chilichonse pa bwalo la Kamuzu. Masewerowa ayamba nthawi ya 9 koloko usiku ndipo kanema za MBC ndi wireless ya Radio 2 FM zionetsa ndi kulengezera masewerowa. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Tikuifunira zabwino zonse timu ya dziko lino, ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa anthu mdziko muno kukhala ndi chidwi chomapita m'malo a ntchito zokopa alendo. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC mothandizidwa ndi asilikali ankhondo a dziko lino lagwetsa zinthu zomwe anthu ena anamanga m'malo ena ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, Malawi isewera ndi timu ya dziko la Burkina Faso usiku uno m'masewero olimbirana malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Kondwani Chinere ndi mnzanga Tauson Kamalata, tikufunirani madzulo abwino.